Tinang na matu gaw jaw taw nga, rai timung, manang law law a na matu gaw akyu n rawng ai, akyu n pru ai, manang wa a matu hkra machyi shangun ai, manang wa a matu sum machyi shangun ai lam ni rai yang gaw, tinang gaw n tsun ai, i, anhte n jahpoi ai, n jahpyak ai, n tsun shapraw ya ai, ndai gaw grai ahkyak nga ai. Ngwipyaw kabu gara ai manap nhtoi rai u ga law. Moi ngai lai wa sai ten, shinggyim masha jet yang, Hkristan jet yang, tengman ai lam, i, jaw ai lam ni hpe gwi gwi tsun, gwi gwi nan galaw ra ai, ngu na shadu lai wa. Madu Yesu mung mungkan ga ntsa sak hkrung nga ai shaloi, mai kaja ai lam ni law law hpe tsun dan ai, galaw dan lai wa. Rai timung, Madu Yesu a lam hpe kasi yu la rai nna, law law hkaja yu wa ai shaloi gaw, Madu Yesu mungkan ga ntsa sak hkrung hkawm sa nga ai laman, jaw ai lam rai timung, shi n tsun ai, n galaw ai lam langai mi hpe mu lu ai. Dai gaw grau mu lu a ta ngu tsun ai shaloi, Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 27, kaji 27 kaw na, 44 kaw lawm ai lam ndai langai mi kaw mu lu ai re. Ndai lam kaw gaw hpa baw a lam hpe mu lu a ta ngu tsun ai shaloi, Madu Yesu, nang ngai anhte shinggyim masha ni a matu, nang ngai anhte shinggyim masha ni a yubak mara a majaw, si hkrum ra sa na hkyen ai aten, ndai lam hpe ka da hpe mu lu ai. Rai yang, Madu Yesu nang ngai a yubak mara majaw, shi hpa mara n galaw ai, shi hpa kadai hpe mung n shut ai, rai timung, shi anga la nga, nang ngai anhte a shut hpyit ai yubak mara majaw, shi hpe Roma hpyen la ni hte mung shawa ni law law shi hpe mara tam ai. Yang mara tam ai shaloi, shi hpe hpa baw galaw i ngu tsun ai shaloi, Madu Yesu a palawng hpe hkan ai ni, gang je raw kau ya, dai ngut sai hpang, ahkyeng nsam re ai nba shi hpe lawai ya ai. Moi de gaw ndai ahkyeng nsam lawai ya ai, ahkyeng nsam hpun ai ngu gaw, ngai yubak mara lu ai, ngai shut hpyit ai, ngai mara hte hpring ai wa re ngu ai kumla langai mi re. Dai ngut ai hpang, dai makau kaw na shanhte ju lagup langai mi shanhte hkri la ai. Hkri la ngut ai hpang, dai ju lagup Madu Yesu na ndai baw kaw shanhte ni gup ya i ai. Dai ngut ai hpang i, hkra lata kaw kumhpa yan langai la di na, kumhpa yan langai jum shangun ai i. Ndai lam ni galaw ya ngut ai hpang gaw, shanhte ndai Roma hpyen la ni i, Madu Yesu na man kaw hput di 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 na i, Yuda hkawhkam i, Yuda ni a hkawhkam wa i, nang a nga ai law ngu na, shi hpe asawng asang galaw i. Asawng asang galaw ngut ai hpang, mi Madu Yesu na lata kaw jaw tawn da ya i, kumhpa yan hpe la di na, Madu Yesu na baw hpe kayat ya da i, kayat ya di na, mayen ni mahtwi ya, ndai hku rai na, Madu Yesu hpe asawng asang galaw, asawng asang galaw rai di na, wudang hpe bai hpai hkun ai na, ndai shi hpai wa ai wudang kaw nan, Madu Yesu hpe bai jen da, jen da, jen da ngut ai hpang hpa baw galaw a ta ngu tsun ai shaloi, hkan e ga san san ai i, ga san san ai, gara hku ga san san ai i nga yang, nang Yuda hkawhkam re teng yang, nang Yuda masha ni hte mungkan ga ntsa kaw nga shinggyim masha ni mahkra hte a matu i, mahkra hte hpe hkye la na matu teng ai rai yang, Karai Kasang a kasha re jet ai teng ai rai yang, nang ndai wudang ntsa kaw na, na a hpung dagu hte nang yu wa dan u, ngu di na Madu Yesu hpe tsun ai. Rai yang, ngai gaw ndai hpe hti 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 re shaloi, shawng gaw Madu Yesu hpe zingri da ai, ndai lam ni hpe mung yu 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 rai di na, grai myit kaw i pawt mayu taw nga sai, grai myit n kut taw nga sai i, Madu Yesu hpe ndai ram ting zingri ya ngu na, hti let, hti let, hti let, hti let, grai pawt mayu taw nga sai. Rai yang, ndai hpe hti re shaloi, ndai npu kaw du shaloi gaw, ndai Roma hpyen la ni hte i, ndai gaw, Hparishe ni, laika ka sara ni, dai gaw mung masha ni law law gaw Madu Yesu hpe kalang hpe asawng asang nna, nang kaja Karai Kasang na kasha re teng yang yu wa dan u da. Nang yu wa dan jang, anhte nang ya jan jang, nang hpe anhte kam na ngu di na Madu Yesu hpe tsun ai. Dai shaloi, ngai gaw myit ai, ha, Madu Yesu kaja wa sha, nang kaja wa sha teng ai re le, Karai Kasang a kasha re jet ai dai mung teng ai. Shinggyim masha ni mahkra hte hpe hkye la na re teng ai. Yuda ni a hkawhkam re, hkawhkam ni yawng a hkawhkam re teng ai. teng nga ninglen, jaw nga ninglen, Madu Yesu, kaja wa nang jaw ai, nang teng ai ngu tinang, nang galaw dan u le, kara wa yu dan u, kaja wa nang yu wa dan jang dai yu, i, ndai gaw nga ai, mung masha ni mahkra hte mung, Madu Yesu hpe kam na nga tsun ai, i, ndai ram ting, hkrak taw nga ai hpe Madu Yesu gaw, jaw nga ninglen hpa majaw n galaw a ta, nang jaw ai re le, teng ai re le, hpung dagu mak mai madun ai re le, ngu na, kai mau ai, i, ndai mabyin hpe yu di na. Rai yang, naw asawng ai, ndai gaw, daw na masha ni gaw, nang masha ni hpe pyi grai lu hkye la re le, masha ni hpe pyi grai hkye dan, grai hkye dan nna, na hkum nang gaw, hpa majaw n lu hkye la a ta, hkye la dan u, nga na dai gaw tsun ai. Rai timung, Madu Yesu gaw ndai gaw n jaw ai i, anhte yu ai shaloi, jaw ai, teng ai i, rai timung, Madu Yesu dai gaw shi jaw nga ninglen, teng nga ninglen, shi hpa n tsun ai, shi dai hku zim shai na shi hkam kau ai i. Ndai hpe yu ai shaloi, Madu Yesu gaw hpa majaw shi ndai hpe jaw nga ninglen, shi hpa majaw n galaw dan a ta, n tsun a ta, i, n galaw dan a ta ngu hpe yu dat ai shaloi gaw, Madu Yesu gaw shi a yaw shada lam gaw, ndai gaw nga taw nga ai masha ni hte, Roma hpyen la ni hte, i, ndai laika ka sara ni hte, Hparishe ni hte, shanhte ni hte hkrai, shi ndai gaw dang rang hkat na matu n re. Shanhte ni hpe ngai lu galaw ai, ngai dang di lu ai, ngai hpung dagu lu madun ai ngu hpe, ndai arawng hpe hkrai shi madun taw na matu n re ai. Shi kaja wa ndai mungkan ga ntsa yu sa wa ai a yaw shada lam gaw, kaja wa sha, nang ngai anhte ni mahkra hte hpe hkye la na matu re. Nang ngai anhte a yubak a majaw shi si hkam na matu re. Dai re majaw gaw, shi jaw nga ninglen shi n galaw dan ai re. Kaja wa shi dai shara gaw, ngai jaw ai law, ngai teng ai re law, re law, ngu na, shi a hpung dagu de shi dai wudang ntsa kaw na, shi yu wa dan yu le, shi hkrai shi jaw ai ngu na, shi hkrai shi hkye la dan yu le, dai ni nang ngai yubak kaw na lawt lu na n rai sai. Nang ngai anhte yubak mara a majaw, yawng hte ngarai di kaw sa di na, Madu Yesu na majaw anhte lawt lu na lam n nga sai, ndai lam byin pru wa na re. Dai rai majaw, Madu Yesu gaw shi a yaw shada lam gaw hpa rai, shi galaw ra ai bungli gaw hpa baw rai, Karai Kasang shi hpe shangun ai gaw hpa rai ngu ai hpe shi atsawm sha myit rai nna, shi ndai hku galaw dat yang, masha law law a matu, anhte shinggyim masha ni mahkra a matu, akyu n rawng na re hpe shi chye majaw gaw, jaw nga ninglen rai timung, shi gaw n galaw dan ma ai lam langai mi rai nga ai. Dai hpawt ai na manap hpring mungga kaw e, Madu Yesu gaw shi jaw shagu i, jaw ai hpe shi n galaw ngu tsun ai shaloi, anhte gaw, i, dai hpawt na manap hpring gaw, jaw ai hpe anhte n mai galaw ai ngu tsun mayu ai n re ai i, jaw ai tengman ai lam hpe anhte galaw ra, rai timung, jaw shagu hpe anhte ni n tsun na, n galaw na i, ndai hpe mung ahkyak ai. Tinang na matu gaw jaw taw nga rai timung, manang law law a na matu gaw akyu n rawng ai, akyu n pru ai, manang wa a matu hkra machyi shangun ai, manang wa a matu sum machyi shangun ai lam ni rai yang gaw, tinang gaw n tsun ai, i, anhte n jahpoi ai, n jahpyak ai, n tsun shapraw ya ai, ndai gaw grai ahkyak nga ai, manu dan nga ai, ngu di na, dai hpawt ai na, Karai Kasang a mungga hpe ndai ram wa mi htawn tsun ginlen dat nngai law, chyeju kaba sai.